Nagbabalik ang tabang ora mismo padagosan sa tuyang pagtabang mga kaaksyon. Kunya na pagkahapon kasabay ta naman ang sarutang tatabangan liwat si Sir Benji Nabatakan, Barangay Salvacion, Daraga Albay. Maray na pagkahapon, Sir Benji. Maray na pagkahapon nun po. Taga Sain ka po? Taga Salvacion po. Salvacion ka? Daraga. Daraga. Kumusta ka po ngunyan na Sir Benji? Medyo may pinagmamati po. Istorya daw po kami Ano tabi. ang hilang mo po? Kidney tapos sa prostate po. May... Benign. May ano na po, may mga komplikasyon na po. Sa... nakakaputa na po pati ang atay ko. Ng taba. So kumusta ka po? Anong pagmati mo ngunyan? May makulog. Anong makulog? Medyo makulog sa... Hindi po sa Tagiliran. tagiliran po, hindi sa may puson. Pag sinabi mo partner na prostate benign, dipisil ka makapagbawas, dipisil kang mag-ihi, namamati mo ito ngunyan? Iyo po. Nya, nakakapagtrabaho ka pa man tabi, Manoy Binje. Dahil na po, po kan pag-lockdown, dahil na po ako nakakatrabaho. Ano ang dati mong trabaho tabi, Sir Benji? Driver po, Driver kan? jeepney, di sa Daraga Digaspi. Biyaheng Daraga Legazpi. Opo. So, sa base sa kwan kan doktor, paano mo dayan ako ang hilang na yan, Manoy Benji tabi? Dahil po, itinaram sa kuya kan doktor, basta na lang, pag nailing na lang dumampo na pag... Baka kasi kang palipas magkakan, ang driver baga partner, aron kayan, basta sa na makagulpi ning pasahero, may pigbaboundering isip. Baka sa pagkakanman. Mga nakalalaog sa iyang ginhawa. Nya, kumusta po ang pagbuhay? May pamilya ka na? May mga aki ka? May Iwa agom ka? po. Ang agom ko po, dating biyuda, tapos may apat na aki. Tapos ako nakaaki man duman ning duwa. Dua. Iyo So, po. kumusta mo niyan ang pagbuhay-buhay kan mga aki mo sa kaswago mo? Grabe po ang pagtios. Isang taon na po na daing trabaho. Tenga ka po sa taon. Opo. Nasay na sana Papanso, po. Sa'yo po ka pagkaon. mo nagkukuan ang pag-maintenance kan bulong mo, pagkaon. Minsan po, nang utang, pag day ka mangutang, day ka makakaon, day ka makabakal kay bulong. Kaya medyo naglalala po. So paano mo tabi pigpapadagosan sa imo? Saan ka humuhugot kan sa imong kusog tangan padagosan buhay? Sa una-una kay Lord. Tapos minsan, siyempre sa kapwa. Lalo na pag may nagtatao sa kuya na pambakal bulong. Iyo po yan. May nakusog ang buot ko dahil sa magayo na buot tinda. Ara mo, dipisil kaya partner. Dahil siyang hanap buhay ng unyan. Tamay hilang. Pigpo-problema mo sa konsumo sa panguraldo sa Panguraldaw. pamilya. Aside ka to, Pigpo-problema bulong pa. mo pa sa pagbulong. Kaya, Pero tabi, Sir Benji, arog kayo, despite na arog kayo sa imong kamatayan, gusto mo pa din marahay. Kansaro po, nagpasyal kami partner sa lokasyon niya. Tigiling tangani ko. Itong nailing ko naman sa... Yan, oo. So, saan sa iyang agom, gusto man talagang madugtungan sa iyang buhay. Ano pa tabi, Sir Benji, ang gusto, ano sa mga dati mong nagigibo? Nangunyan dahil mo na nagigibo? Minsan, nagtatrabaho ako, naluwas akong mga alas 2 banggi. Tapos, magarahi ako mga alas 2 mansan hapon. Nagkakuro, kuya na kami kang pamilya nam. Yung banding kami kang pamilya kung magayon ang pagbanding ta. Igo akipajit. Pero ngunyan, dahil ko na nagigib ito. Dahil kailangan ko, dahil pakikwarta, dahil pakipambakal bulong, dahil minsan dahil pambakal kakanon. kumusta Benji? Pati so paglabing-labing na apektaran? Iyo po, dahil na po. Day na talaga. Day na talaga. Zero na. Pero gusto mo pa man ko tanang talagang daing namin na Dahil na po talaga. daing nakikaya. Dahil na. Day namin natumang. Daing namin na tumang partner. Iyan ang epekto kan pero kumusta si Mrs.? Paano ang pagtanggap niya na igwa kang kamatayan na araw kayan? Paano mo papampard si Mrs. na Mrs. dahil sa kamatayan ko dahil ko na Pasensya ka na. Pasensya ka na. Oo. Paano mo na Wala po. Urol lang
kami, basta ito, tanggap niya, na arog kayan, may namatian ako, kaya arog kay ito, arog kayan ang nangyari So, ako yan. higa-asikaso ka man po ni Mrs. mo. Iyo po, iyo. Padama. Ang importante, partner, maski na, alam mo, sa buhay kang tao, minaabot ang punto na, day man nga ni sigurado, kung si isayan magkakailang, pwedeng so agom na babae o pwedeng so agom na lalaki. Ang importante lang, pag-abot sa siring ka na pagkakataon, dapat Nagkaklaigon kasay nabutan. huwag bibitiw Ayan, ang huwag bawat kang isa. bibitiw. Magayon man siguro partner, so naging pag-asikaso niya kay misis niya kan panahon na dahil pa siyang pigmamati. Kaya yan sabi na dapat maray ka sa imong agum, tanganing, dahil takapot ang mga pwedeng Mga mangyari. mangyayari. Oo. So, ngunyan, Benji, yaong kadigdi sa programa kan Action Co Center, ako Bicol Party List, nagdadangog si Congressman Saldico. Ano ang pangangaipo na gusto mong ipaabot sa iya? Maray na hapon po, Congressman. Buot ko lang po maghagad kitabang, lalo na po sa pinansyal. Wala talaga ako po ibang maranihan. Kung di ka mo lang, sana kung may sobra man ka mo, kung pwede pa ako makahagad kitabang, tawara talaga. Kung wala ako maagadan ki kwartang pambakal bulong, dahil man po ako nakakainom ki bulong. Kaya po nangyari ito, imbis na mamarayang hilang ko, lalong nagdadakol po. Nagdadagdag suka, iisip niya partner. Para mo magayon ang request ni Manoy Benji. Financial na kung may sobra sa pangbakal nangya ka mo, bulong. Kung may Oo, sobra kung sa may nangya ka sobra. mo. Okay? Gigibo na ang gabos ni Congressman, maski daing sobra, basta makatabang, matabang po. Tamang-tama, yaong pagiraray digli bisita ta si Ray Mr. Calios, Ray ang Calios. Provincial Coordinator kan ako Bicol Party List. Oo, sa ngaran ni Congressman Saldico and kan ako Bicol Party List, nadangog mo tabi, Manoy Ray. So kaagadan ni Manoy Benji, nakaabot na sa karaman ni Congressman Saldico. Ano ang pwedeng maitabang tabi sa iya? Igo po kita, sir, na pundo na ilinaag si Congressman Saldico ang ako Bicol. Duman po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Matapos po madangog ni Congressman Saldico ang satuyang Congressman kanako Bicol, nag-apod po siya para po saguton ang hospital bill and other laboratories and medicine available duman po sa BRTTH. Iga po duman na tao ang ako Bicol, si LB Sideño. Yun po ito ang in charge kan ako Bicol. Ilinag po ito duman para sa mga kababayan ng Bicolano na dai na po sinda madipisilan maghanap kan ako Bicol. Gusto Yaw na sabihin, Manoy Ray, Gabos na, mapa-ospital siya para ma-check upan kimaray, no? Gabos naman day siyang babayadan sa BRTTH, so laboratory, pati na sa mga bulong. Iyo po, sir. Ah, si gabos Kasuon na ni Manay bilabling LB. bulong. Opo, Sagot opo. kan ako Bicol Party List, partner. Yaon na po mismo duman sa laog ng BRTTH sa Malasakit Center ang opisina. ng Ang ako Bicol. gigibuhon lang ni Manoy, magkailingan sinda ni Manay LB. Ni Manay LB Sideño. So, igigiya ka po tabi, Manoy, Benji, ni Ma'am LB, tangani. And day ka dapat mag-adi, taalalayan ka kan mga pag-iriba digdi para magkaulay ka mo ni Manay LB. Sagot po ni Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List, ang gabos pong laboratorio, medicine, nagagamiton kakaipuhan mo po sa pagpapabulong Tatay Benji. So, ano po tabi, Tatay Benji, ang sa imong mensahe? Dakula pong salamat sa Indo Gabos, lalong-lalo na po kay Congressman, digdi sa mga staff. Dakula pong salamat. At kung bako sa Indo, siguro dahil ko na mapabulong ang sadiri ko. Okay, Manoy Benji. Maliban po sa pagsagot kan hospital bill, laboratory, and bulong, igwa pa nin sorpresang regalo sa imo si Congressman Saldico. Ayan. Tanaaraman niya ngani na day ka na po nakakapagkayod Dahil na na. ng pagkabuhay, nadidipisilan problema mo ang pagkabuhay. Igo po kami digdi, may tataw po kaming grocery items para tabi sa imo, Sir Benji. Ayan, Ayan. yan. Okay. Medyo magian-gian tabi ang pagmati mo, Sir Benji. Opo, Pero magabat ang pagluwas mo ngunyan, may May bitbit ka. bitbit ka. Salamat. May kaiba ka po? Igwa po. Ayan. So, nailing ko partner, nakasmile na si Naka-smile Kuya na. Benji. Ang sa imong kaaditan na pagpapabulong, sagot na po ni Congressman Saldi, asin kan ako Bicol Party List. Opo, salamat po, nadakula.
Okay, so yan. Okay. Saro na naman na kababayan ta, ali dyan sa Banwaan Candaragas, sarong Bicolano, ang nakaabot kay Congressman Saldi ko sa Ako Bicol Party List and Action Call Center. Ang problema, nangunyan, May solusyon na, may partner. solusyon. Ora mismo. Ora mismo. Salamat tabi, Sir Ray Calyos. Mga ka-action, dahil patapusan sa tuyang pagtabang, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo.